68. Simon Peter nih a hun let i, Bawipa, aho sinah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu. Atu cu nangmah hi nangmah hi Pathian sinin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang, tiah a ti. Cun bawmtu ah Kuatkhatnak Johan a ngan pathum relnak khat in khan si lai. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa ti kan si. Pathian fa ti lawng hngalh si loin a si in kan si hrimhrim. Hi ruang ah hin vawlei nih a kan hngalh lonak cu cu a si. Pathian zong kha an hngal lo. Ka dawtmi ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan rawh lai cu kan fiang rih lo. A Pathian thluachuah petu kan ti lai caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Atu caan ah cun tukum i mino kan chairman Thang Kha Cung nih chimnak kan ka ngei lai. Hallelujah. Tuzan tuzan le ka hmun ah mah thangṭhatnak caan tiah sunglawi tungmi kan nih ca hrimhrim ah cu sunglawi tungmi ni sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian mi thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ra khomi nan dihlak cungah hin lunglawmnak tampi kan nei. Hika hmun ah Mino Sunday ti kha ka hmun ah min cu vun cu sinain khan hopo kha minung nih hmuh khawhmi cu nupi ngei rih lomi le va ngei rih lomi kha mino tiah kan ti ko hna. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah cun hopo nupi ngei ciami zong va ngei ciami zong tar zong minung hmuh hna in tar zong kha mino kan si rih. Hopo Pathian caah cun mino lawng te kan si. Cucaah cun hika hmun ah tuni chun i a rak khomtu nan dihlak cungah hin lunglawmnak tampi kan nei timi te kha hika hmun ah a hmasa bik ah chim kan duh i upa lei nih caan a kan pekmi te hi kum khat a voi khat a si caan te ah khan hika hmun ah kanmah upi lawng tein khan caan kha kan hman i dangdang ruahnak te kha um lo tein khan upu nih kan i ruat thiam hna lai. Cun hika hmun ah caan a kan petu upa le hna an dihlak cungah hi lunglawmnak tampi kan nei ti te kha hika hmun ah hmasa bik ah chim ka duh i caan hi nai nai cu ka ngei ko i tuzan i kha tipi misurang misurang hna ca lo kham lai ca khan tuideuh ten khan chim khawhnak ka zong lai i a va tlangtar ti bantukin ruah aa timi cu zeidah a si ti cun zei ruangah dah Pathian hi kan biak i Pathian hi kan zumh timi te hi ka hmun ah miphun bantuk har ka duh i zei ruangah dah a si, zei ruangah dah Pathian hi kan zumh i zei ruangah dah Pathian hi kan biak timi te hi tuzan lei ah hin i ruat ti hna usih law timi te hi ka hmun ah ka thim i si. Mino ka hmun ah kum cheu theih si cang i tu can tiang can kan kan khawh na hi Pathian lamhruainak si. Cun hika hmun ah ka mino hawi thazaang nan chuah na le cun kan upa le hna zong kan nu le hna zong nih thlacamnak in a kan bawmh i hika hmun ah thazaang siseh chawlvan siseh tampi nan chuahmi kan hmuh ti ahhin nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian le kan i pechan ah hi zeitik caan hmanh ah a lak si lai lo ti kha fiang mi cu si. Minung hmun hna len mino kan timi caan ah hin caan hi a dih thiammi caan a si caah khan Koko nih hika hmun ah a ṭhumi te zong nih hin hmailei caan ah hin khui a ṭhun ah te ah hin hoko ṭhu khawhnak kan zum cio hna lai. Khui a ṭhut in siseh, zan kum in siseh, chun kum in siseh, kan hmun ah mino rianṭuannak ca siseh, kan tuahmi te hi hmailei kan nun ah hin bawmchantu si. Pathian a fale hna kan caah hin kan tuah dingmi cu zeidah si ti cun hika hmun ah thla kan cawnmi siseh, thlacamnak kan kalmi siseh, hika hmun ah khan kan thlarau bawmtu ṭha a si timi te kha hmailei ah i set cio si lo. Hika hmun ah khui ah cun ah siseh, zan pumi siseh, nithum zan thum na siseh, hika hmun ah caan dang um lo ahcun a zan fatin te nithum zan fatin te pumnak kan nei. Cun zat Zate zan fatin te khuia cawnnak kan nei. Cun hika hmun ah ni li zan kha hika hmun ah prayer worship le cun solo sa ding mi hna le luat hna cun a dangdang hlathlainak te kha ni li zan ah kan nei peng. Cun hika hmun ah zarhpi zan ah mah thangṭhat khawhnak kan neih peng caah hin khuapu nih kan caan um lio te ah hin hmailei ah hin kan tuanbia te hi a tang a tang dingmi te kha si. Kan tuah dingmi te hi kan tuahmi vialte hna hi kan tuanbia hi a tang dingmi kha si. Kan pum hi cu chikkhat te kan umnak si ko na te kan tuanbia hi cu zeitik hmanh ah a tlau kho ti lai lo. Cu bantuk hika Malaysia kan um chung ka no lio ah hin zeidah ka tel kho, zeidah fellowship ah Pathian ram caah zeidah ka ṭhathnem timi te kha kanmah le ṭuanvo tete in khan Pathian hmai ah hin i kawl usih law kal chinchin ko hna usih timi te kha hika hmun ah chim ka duh i Pathian hmai le mi hmai ah cun zeidah si cun mah le chungkhar le mah le konglam hi chim hi a ṭha bik ko i mah pakhat te te khan bantuk i zeidah chim ka duh ti cun Pathian nih a kan auh ti ah hin zei nem tein a kan auh can kha um. Cun ngaihchiatnak in a kan auh can kha um. Ka pa hi ka ti cun vui mino zan zong kha ka chim cang i zeidah si ti cun ka pa hi Pathian dawtnak ti lo tuk caah khan ka nu hi nihin ka ngakchia lo tiah khan ka thiter i amah hmin khan ka pa hi Pathian dawtnak a theih. Cu ka chim duhmi cu zeidah si ti cun ngaihchiatnak biatak te kan ton hnu in Pathian le kan melmi hi chambaunak tampi um cang. Kan ke hna kia cun kan kut hna kia cun tlamtling lo pum tlamtling lo kan um hnu in Pathian le kan pelmi hi chambaunak tampi um cang. Cun kan upa hna kan upa cang hnu in Pathian dawtnak kan theih Pathian le kan kalmi hna hi chambaunak tampi um cang i kan awzai nih a phanh lomi hna zong um cun kan taksa nih kan thazaang nih a theih lomi hna zong tampi um cang i kan no lio can te hi Pathian le kal chin ko hna usih law hika hmun ah chambaunak tampi um hlan te ah hin Pathian ah kal chinchin ko hna usih timi te hi hika hmun te ah hin sawm kan duh hna i cun mino caan a si ko na ten khan hika hmun ah kei ka thong te kei tu zan ni zanlei thawngtha ka chim ding mi hi mino he khan aa pehtlaih lomi hna zong si ko men natein khan mino caan si tin khan mino kong lawng kha ka chim lai lo i atu velin khan hmai in khan ka dih te lai i hika hmun ah Baibal Cathiang ka relmi lei ah khan ka lut lai i caan tampi ngei lo caah zei ruang ah dah Pathian hi kan biak i zei ruang ah dah Pathian hi kan zumh timi te hi tuzan lei ah hin i ruat hna usih law timi te kha kan lungthin ah khan mekhun kha thuk cio hna usih law zei bantuk dah ka si keimah nih Pathian ka biak ning hi zeitluk in dah si timi te hi i ruah cio hna usih timi te kha hmasa bia sawm kan duh hna i hika hmun ah minung cheukhat nih cun ka kik ngakchia lio ah hin cheukhat cu hetlah a ṭih kong le hetlahnak kong an ṭih ruangah le cun a van kai menmen a duh ruangah Pathian a biami hna zong hi cheukhat cu um kho si. Ka ngakchia lio ah hin ka pa hi ka nu nih ka thi ta hnu ah cu ka pa kha Pathian dawtnak thei i cun Baibal ca kha a rel i a ka chimhmi pakhat cu ka chimh tawnmi cu zeidah si ti cun ngakchia lio i ka philh kho lomi cu zeidah si ti cun Lazaruh le mirum pa kong kha si. Lazaruh le mirum pa kong kha a ka chim tiah khan phetlah a har zia le van kai a nung zia te kha ka chim i natin kha a dang Pathian a dawtnak kha zeihmanh ka chim kho lo. Cun amah zong kha Pathian a dawtnak cu a theih ko na tiah a hmurka nih a chim kho lo i mah ruang khan Baibal ca a rel ni lo. Hika hmun ah mirum pa le cun Lazaruh kong te kha a ka chimh. Cun a ka chimhnak ah khan ka thinlung ah cam i ka ruahmi cu ah he tla hi cu ti cu nung bak lai ti ka ti a si e. He tla cun meiphu cungah khan si lai ti a nung tu kan thi kho ti la zeitik hmanh ah thihnak caan kham ti la lo timi kha ka ti tiah khan he tla kha ka ti tuk cu van kai kha ka duh. Amah i ka pelmi bia le ka kalmi kha he tla ka ti rong le van kai ka duh na menmen lawng kha si Pathian dawtnak biatak ka thei lo. Mah caah khan Pathian dawtnak biatak thei lo in khan he tla ti rong menmen le van kai duh rong menmen in khan a kal khomi minung tampi kan um rih. Hika hmun ah Pathian a dawtnak biatak thei rih lomi hna minung tampi kan um rih timi te hi hika hmun ah chim ka duh. Cun a pahnihnak ah hika hmun ah a thluachuah pahnihnak ah chim ka duhmi cu thluachuah kan duh ruang le mi lianngan si kan duh ruang ah hin cheukhat cu Pathian a dawtnak a thei bantukin khan i titer hna kan hmang. A ruang cu thluachuah hi minung nih tuah khomi a si ti maw kan ruah hna. mi lianngan mi kan ti si cun minung cu hunghan hi taksa nunmi kan si caah khan rumnak le rumnak le ngeihchiat cu a duh lomi cu kan um lai lo tiah zumhnak kan ngei. Sinatein khan hika hmun ah Baibal Cathiang Timote a kawhkhannak Timote a ngan paruk a hme paruk ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun biaknak nih hin rumnak cu a chuahpi taktak e ti. Sihmanhsehlaw a chuahpi taktak sihmanhsehlaw cu rumnak cu a ngeihmi cu mah ṭuanvo ah mah ṭuanvo i a lung hna a ngammi hna caah khan si timi kha hika hmun ah Timote kuakhan ah Timote a ngan pro hme pro ah kan hmuh khomi si. Hika hmun ah mah le tinvo cio hika Pathian nih kan peihmi ah hin i lunghmuih loin khan thluachuah hmuh duh ruang le hika hmun ah sunparnak mi nih sunparnak ka pe hna seh timi hmuh duh ruang lawnglawng ah khan Pathian a zulhmi le Pathian le a kar a hnami kan si ahcun a donghnak ahcun hmualkawnak cu kan tong kan tong kan tong lai timi cu a fiangmi si. Mah caah hin hika hmun ah chim ka duhmi cu zeidah si ti cun Pathian kan biakmi te hi Vanvui a fa hmanh hi zaw hin lo tein a kan petu hi Pathian an pei si cu timi Pathian a dawtnak le hi i hui lo tein khan hika hmun ah pas a dangdang cu zeihmanh ka chim lai lo natein khan kanmah le kan nun khan i cheh u si law zei in dah Pathian hi a thluachuah ka co ka duh ruangah maw si cu si lo ah Pathian dawtnak biatak ka theih ruangah maw si hika hmun ah kan um Pathian kan thangṭhatmi le hi bia kan panmi te hi zeiruang ah dah si timi te hi meikhu nih ṭhu si law Pathian dawtnak biatak theih te hin kal a hngami kan si maw timi te hi a pakhatnak ah pahnihnak ah chim ka duh i cun mi cheukhat cu pathumnak ah chim ka duhmi pakhat cu pathumnak cu zeidah si ti cun mi cheukhat cu minthan kan duh ruangah cuisang le hlawt kan duh ruangah hin Pathian bia thiang ah kalmi tampi kan um i mi min minthan le cuisang le sunparnak peh kan duh ruangah hin a kalmi minung tampi ah khin cun zeidah a chuah ti cun a donghnak ah cun pehzulh tein peh kho lo tiang khan Pathian nih lam a kan ser piak lo ahcun kan um khomi si. Hika hmun ah kan hmuhmi cu zeidah ti cun Kawhkhannak Samuel a ngan ding ah relnak pakhat i kan hmuhmi cu zeidah si ti cun kawhkhat Samuel hi Saul hi Pathian nih siti a thuhmi siangpahrang si dingin siti thuhmi siangpahrang pakhat a si. A lian ngan taktakmi le a ṭhawng taktakmi, a pumrua in siseh, a muisam in siseh, a dawhmi, a zami, paza, minthang pakhat a si. Sihmanhsehlaw Pathian nawl a zulh lo i amah ṭhawnnak le amah thil ti khawhnak kha a rinh ti ah khan a donghnak ah zeidah a chuah ti cun Pathian nih a hlawt i David kha a pusa ah khan a kaiter timi kha hika hmun ah a fiang te kan hmuhmi si. Hika hmun i Samuel kawhkhan ah Samuel nga hling ah a hme pakhat in khan Pathian nih Saul a hlawtnak kha kan hmuh. Cu ve bantukin kannih nih kan tuah dingmi le kan i tinhmi cu minthan ruangah hin Pathian lei ah kan kal sual a si ah khin cun zeidah kan ton kho ti cun suicide ah a cancan ah hin ton lo awk kha ṭha lo. Nangmah bia na kalmi cu nangmah na tuahmi cu timi kha chim lo awk kha ṭha lo. Pathian mi fa kan si caah khan amah kan theih le cangka bah khan hika minthan ruang i bia in a kal sawsawhmi kan si cun hika hmun ah khan tlunah kha pui te mi si. Kan tlu lai, bia in kha kan phan lai, amah um cu kei cu bia in ka phan ti lai lo. Amah bia in chungah um le amah nih ma ti cu na tuah in cu kei cu bia in ka phan ti lai lo ti kha a fawi te mi si. Mah caah khan zei ruangah dah bia in dia Pathian nih kan zumh i zei ruangah dah Pathian nih kan biak timi te hi mekhun hi i ṭho lengmang u si law Pathian ka biakmi hi Pathian dawtnak biatak ka theih ruangah hin maw Pathian nih ka biak timi hi mekhun hi i ṭho lengmang hna u si timi te kha hika hmun ah pathumnak ah chim ka duh i minthan ruang a si sawh le hika hmun ah mi nih hmuhnak sisawh in khan mi nih thangṭhatnak sisawh in khan bia a phanmi kan si ahcun a rau lai lo kan i dongnak can te kha a phan ko lai. Cucaah khan hmailei ah hin zeidah kan lawh lai timi kan fiang lo caah khan hmailei ah hin Pathian a dawtnak ti bu te hin kal hlan hau usih timi te kha a pathumnak ah chim ka duh. Cun a palinak ah Pathian kan biakmi hi damtertu a si ruangah maw kan biak timi te hi palinak ah chim ka duh. Hika hmun ah damtertu a si ruangah maw kan biak timi te hi Pathian cu kan biak kan zumh kan ti. Mi cheukhat cu Keimah zong ka si. Zawtfahnak ka ton ti ahhin ka dam ṭhan i Pathian nih damnak a ka pek ti khan Pathian sinah tete khan ah maw lunglawmhnak bia maw mi hmai ah le Pathian hmai ah khan chim ka hmang. Cun hi ka hmun zong ah khan can can ah khan kan chim kan phuan tawn. Pathian zong ah khan lunglawmhnak bia kan chim. Cun hi ka hmun ah kan hmuh khomi cu zeidah si ti cun Maka a ngan pahra a hme relnak 46 ah khan lampung ah a ṭhumi hika hmun ah a mitcawmi i kha zeidah si Batimu kong kha kan hmuh. Batimu kong kha kan hmuh i lampung ah a ṭhumi Batimu kha damnak hmuh a duh tuk ruangah khan damnak hmuh a duh tuk ruangah khan Jesuh cu a kal i a kal thong kha ti tiah zei thong dah si ti kha a hal. Zei thong dah si ti kha a hal hna i hule hna kha Nazareth khuami Jesuh a lan lio pi si ti kha an chim tikah khan aw si cun damter khotu pei si cu ti kha a theih i Bawipa Jesuh Levi fapa ka zaangfah tuah ti kha Jesuh kha a au i mah kha a ran lai kal lai hika hmun ah khan damnak a hmu timi kha hika hmun ah Maka a ngan pahra 46 ah khan kan hmuh khawhmi si. Hika hmun ah chim ka duhmi si cu zeidah a si ti cun va dam sehlaw cu damnak kha herh lai lo. Natein khan damnak menmen lawng i khan amah lei ah kalmi kan si ah khin cun damnak ruang menmen lawng i khan Pathian lei ah kalmi kan si ahcun zawtnak zawtfahnak kan ton caan ah kha a hlaw tu kan si. Zawtfahnak kan ton zong kan ton caan ah khan a hlaw tu kan si. Sizung a ngan pipi kan kal deuh ah cun lungdonghnak he caan hi a fawi te. Pathian dawtnak ti dah thei loin zawtfahnak ton hi a har tukmi si. Minung kan si hla pakhat i hla pakhat an phuahmi pakhat cu zeidah si ti cun thluachuah ngan bik cu ngandam hi a si timi kha hla an phuah. Maka hman hman zong hman ngai tiah ka zumhnak ka ngei i hika hmun ah chim cu thluachuah ngan bik cu damnak hi si. Minung kan taksa kan dam hi cu zeizong vialte kha a nuam. Rian zong kan tuan kho, kan duhmi kan ei kho, kan duhmi kan kal kho, kan duhnak lei kan kal kho i kan dawtmi tuah tuah kho si, kan duhmi tuah kho si. Sihmanhsehlaw zawtfahnak kan tuan cal cangka bang kha zeidah chuah ti cun lungdonghnak kha pui te. Kan duhmi kan ei kho ti lo, kan duhmi kan tuah kho ti lo, kan duhnak lei kan kal kho ti lo ah khan lungdonghnak pui te. Mah can ah khan nang ta dawtnak Pathian nih biatak te na tlaih maw timi te kha hika hmun ah na kei hika hmun ah zei ruang ah dah Pathian hi ka bia i zei ruang ah dah ka zumh timi te khi mekhun i har u si law Pathian nih damtertu si ti men men lawng khan Batim kha Batim kha hika hmun ah damtertu si tim kha thei Pathian nih damnak cu a pek taktak i a hmai ah cu a kun i a bia. Sihmanhsehlaw hika hmun ah a fanu fapa le hna hi Pathian nih damnak a kan pek tiah kan theih ko. Hika hmun ah Pathian thangṭhatnak kan ra, hika hmun ah Pathian kan bia a hman tuk. Sihmanhsehlaw minung cheukhat cu Johan kha zei bantuk in dah temhinnak le zaangfahnak a tuar timi kha hika hmun ah tlawmpal te chim ka duh i Johan kha meilung cungah khan chiti in an reu i hika hmun zongah khan Pathian nih a ka khamh kho ko, a ka tuahpiak kho ko ti kha a theih caah khan lunglawm te a cohlan i meilung cungah khan chiti an reu i atu cu a min dih cang lai, zeihmanh um ti lai lo an ti cang ko an ti an chuah i amah ṭhiamṭhiam chiti um chiti riman kha an ham lo ti kha a si. Mah caah khan hika hmun ah biatak tein Pathian na dawt ko le Pathian na tlaih ko si cun zawtfahnak kan tawn siseh, damlonak lungretheihnak kan tawn siseh, hika hmun ah Pathian ah hin a dawtnak biatak a ngeimi kan si cun hika hmun ah zeitik caan hmanh ah hin lungdonghnak hi caan hi kan ngei lai lo i Pathian an fa kan si cang kan ti ko lai te thim he me thim he te ah hin lamkir tu hi tampi um. Mah caah khan popo nih hmailei kan nun ah hi zeidah tuah a herh timi te hi zei ruang ah dah Pathian hi ka biak i zei ruang ah dah Pathian hi ka zumh timi te hi zumhnak taktak i ka hlanmi a fanu fapa ka si taktak maw timi te hi hika hmun ah chim ka duh i cun hika hmun ah panganak ah luahtertu timi hi Pathian hi luahtertu a si men lawng lawng ah maw Pathian hi kan biak timi te hi ka hmun ah chim ka duh i thong chungah kan um lio cun kei zong kha thong ka tla bal i chikkhat cu cu ni cu rau lo Naten kan thong in chung kan va kal taktak le thong in kan va phan taktak khan cun a kan lungthin cu phundang taktak i um. Cuka hari hari hmai ah khan an kan tlaih i makha nu cu an ṭam an ṭap i makha a kan thinlung pi phundang pi um mi ka lung hna hnuk pa mi hna lo he makha an ṭam thluahmah i cu kan kalpi thonginn chungah cun kan kalpi chikkhat cu kan um i luatnak kan hmu i tah phaisa an pe hna i luatnak kan hmu cu a nuam ning cu a nuam taktak mi kha si. Hika hmun ah chim ka duhmi cu luattertu Pathian a si ruangah lawnglawng ah maw timi kha ka hmun ah chim ka duh i hika hmun ah thonginn zongah hin minung cu Pathian a fale hna kan si, zawtfahnak zong kan ton lai lo, thonginn zong kan kal lai lo timi kha chim khawh a si lo. Mah ruangah cun zeidah chim ka duh ti cun hika hmun ah lamkaltu ngan hleiruk a hme relnak 25 khan Paul le Silas kong kha kan hmuh khawh. Hika hmun ah chim ka duhmi cu Paul le Silas cu ti thonginn an umnak ah khan an ngaihchia pi an ṭam i an hram i zeihmanh kha tuah hum lo i an um timi kha kan hmu lo. Kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun thonginn chung an umnak ah khan Pathian an thangṭhat i Pathian le thiang an thangṭhat i cun Pathian kha an biak i a pawng i minung vialte hna nih khan an hla a sakmi hna le Pathian an zulh Pathian an biakmi hna kha an ngai e timi kha hika hmun ah kan hmu i Thonginn chungah luattertu Pathian a si timi lawnglawng le luattertu Pathian a simi a si timi lawnglawng khan Pathian a tlaih le Pathian a zulh ko si kin cun ni ni khat ah hin cun minung cu zei kan ton lai ti kan hngalh lo caah khan kan tonmi thil ah khan duhnak a si sual hnga maw timi te kha hika hmun ah sawm kan duh hna i hika hmun ah luattertu a si timi kan theih i kan i lawm natein khan luattertu si lo kha Pathian nih a kan sian. Luattertu luattertu si lo kha Pathian nih a kan sian can kha hei um sehlaw nang dah zei bantuk minung dah ka si Pathian ka zumhnak hi zeitluk dah a fek timi te kha keimah tein nangmah tein i ruat cio timi te kha hika hmun ah sawm kan duh hna i minung nih Zohchun ding i hika hmun ah lamkaltu hna i Paul le Silas a tuanbia te hi hika hmun ah kan theih bantukin khan kuika kuika kan pan phan zong ah lungrethi tu i um kha Pathian nih kan duhmi kha si lo. Kuika kan um zong ah lungrethi tu i um kha Pathian nih kan duhmi si lo. Thonginn chung zong a um zong ah khan Pathian sunparnak lam khatter khotu si ding kha Pathian nih kan duhmi si. Cu ve bantuk hi Baibal Cathiang pakhat nih kan hmuhsan cu zeidah si ti cun Hnuhthlum a ding lengmangmi si kha Pathian nih a kan duh ti lo. Pathian nih hnuhthlum a ding lengmangmi si kha Pathian nih a kan duh ti lo caah khan hika hmun ah sia si sia ti ban ti man kha nan za cang la te khan nan nih cu hnuhthlum ding kha nan duh rih ko timi kha Bible Thiang nih kan ti. Cu bantuin ka fale hna hi zeitluk in dah a si timi khi cu minung kan si thinlung a ngeimi Pathian nih duhthimnak kan pek ti ah hin Aho zei zizong vialte kha tuahtan khawhnak kha Pathian nih pek kan si. Mah tiah khan ka fale hna i a lungthin nih zeitluk dah ka bochan i zeitluk in dah ka sinah an um timi kha hika hmun ah a kan hneksak khomi a si. Hika hmun ah Jesuh le a zultu hna i Galilee ram lei i khua an ton lio ah khan zeidah an ton ti cu thlichia a hrang ti le a tho. Jesuh cu Bible Cathiang nih ṭialmi cu aa hngilh ti kha a si. Aa hngilh ti kha a si. Natein khan thlichia a hrang i ti le a thu tiah khan a zultu hna cu zeidah an tuah ti cun anmah le anmah khamh khawhnak khan an zuam peng. Zeiruangah dah ti cun minung taksa an sinak kha a puang i anmah le anmah khamh khawhnak kha an pek, an tuah peng, an tuah peng tiah khan a donghnak ah cun an tuah kho maw ti cun a donghnak an sungmi cu Jehudah Jesuh ṭhiamṭhiam kha a si ko. Mah caah khan Jesuh ka pawngpi um ko hi timi na theih ko ahcun lungdai tein kha um ko law zeitik hmanh ah khan an hlawt bal lo tu zeitik hmanh ah a um bal lo tu ko kan pawng ah um ko timi na theih ko ahcun dai tein kha um ko law na ca kha a ṭha deuh hlawh zong a tling deuh. Mah ca khan rian cu rian kan ṭuan lai lo, dai te kan um ko lai cu si ve lo. Cu ka chim nunnak cu zeidah si ti cun hika hmun ah Pathian kan biaknak le Pathian lika kan hlannak, Pathian fa kan si, a zumtu taktak kan si kan ti ko na te lungral thi vansan tu um kha Pathian a kan duh lo caah khan zeizong vialte hi Pathian program lawng te si. Ka ton dingmi zong hi Pathian program si, Pathian program lo hi kan nun hi zeihmanh kal kho lo timi te kha i thei usih law zumhnak te hin Pathian hi kal hlan ko hna usih timi te hi hika hmun ah chim ku duh. A paruknak ah zeidah chim ka duh ti cun a donghnak ah ruahchanmi ṭha kan ngeih ruang le kan hmuh ruangah hin Pathian kan biak maw timi te hi a paruknak ah chim ka duh. Cun hika hmun ah ruahchannak ṭha kan ti ti ahhin minung cu hmailei ah tinhmi tampi kan nei. Hmailei tinhmi tampi kan neih ah khan amai cu si kho ko lai. Amai cu kutuah cu si kho ko lai timi ah khan ruahchannak kha ngei khomi kan si. Hi vialte kan hmuhmi ah khan ruahchannak le tinhmi ṭha a ngeimi khomi kan si. Mah ah khan Pathian nih a biami le a zummi kan si maw timi te hi kan hmun ah cikhat tein ruah kan duh i ruahchanmi ṭha kan ngeih ruangah le kan hmuh ruangah khan Pathian kan bia a si cun kan beidong can ah hin zeidah kan lawh lai timi te hi kan zumhnak le kan biaknak ah hin tlawmpal te chim ka duh i Rom 4:18 Rom 4:18 ah khan Abraham tuanbia kan hmuh. Abraham zumhnak te kha kan hmuh i Abraham cu zeidah zeitindah ti ti cun ruahchan ding zeihmanh a ngeih lo zongah hnabei ngai in a rak zumh ṭhiamṭhiam caah khan Cathiang nih na tefa hna cu arfi zat an si lai timi kha Pathian nih bia a kamh. Mah caah khan ruahchannak ṭha kan ngeih kan ti le cangka bah in khan ruahchannak ṭhalo bak kha i ruahchih kha hau cang. Mah caah khan ruahchannak ṭha ka ngeih ahhin mah tui ka lawm i ruahchannak ṭhalo hi ngei usih law zeitluk in dah ka lawm khawh lai timi kha a ṭhami le a ṭhalomi kha minung ah khan a kalpimi pengmi si caah khan ruahchannak ṭhalo kha na ngeih ahcun lungdonghnak le vuivainak le hrih i awhnak le cun thihnak kha a phuitemi si. Mah caah khan kei ka ruahchanmi hi cu zeihmanh kha si lo caah khan Pathian hna a tlak le Pathian lung a tling ahcun hi vialte hna cu ka tuah kho ko lai timi te kha hnabei ngai Abraham cu zeihmanh kha ruahchannak kha a ngeih lo zongah khan zeidah ti ti cun hnabei ngai in khan Pathian kha a ra zumh thiamthiam ko timi te kha Pathian kha a zumh thiamthiam caah khan zeitik hmanh ah hmual zong a pho lo, zeitik hmanh ah lampial zong a kal bal lo, lamdang zong a kal bal lo. Pathian kha a bochan zungzal caah khan a nunnak zongah himnak a pek. Cun hika hmun ah Abraham cu atu tiang chan zeizat si cu kan thei ti lo, atu tiang pi thluachuah pa timi auh peng a sinak kha hika hmun ah Abraham a tuanbia hi Abraham a zumhnak te hi i set chih le u si lo timi kha hika hmun ah chim ku de. Pakhatnak Korin Pakhatnak Korin a ngan ni a rel pakua khan ohman nih kan hmuh bal lomi le kan theih bal lomi a si ko lai, a si ko lai tiah hohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi kha kha thengte kha ti Pathian a dawmi hna caah cun tinhcia tein um peng ko timi kha hika hmun ah pakhatnak Korin a ngan pahnih relnak khua khan kan hmuhmi si. Cu ve bantukin Pathian nih i bochan bu te le Pathian zumh bu te le Pathian a dawtnak ta thei bu te hin kal a lami kan si ah khin cun minung ruahnak in a si kho ti lai lo tiah lungdong cang i um cang zong kha Pathian a dawtmi hna caah cun tikcia tein um zungzal ko timi kha hi Bible Cathiang nih a kan hmuhsakmi si. Kannih dah zei bantuk in dah Pathian kan zumhnak le Pathian kan biaknak hi dah zei bantuk zumhnak dah kan ngei, zei bantuk biaknak dah kan ngei timi te hi thangṭhatnak minung cu tuisannak kan hmuh lio ahcun kan duh ko. A tak kan ti ahcun tuisannak kha Tuichan ah khan ṭhumnak le thangchiatnak kha duh deuh awk kha a si. Zumtu hna kan caah khin cun duh deuh awk kha si ko natein khan taksa le minung taksa le kan caah khin cun tuhnak kha phui te. Mah caah khan minung nih kan ti minung nih kan chim kan chimmi hi pa cu zala i ka chim tiah khan hnangam te kan um ko mah kha teitu tiah kan ruah. Pathian nih thlarau in kan ti cu mah kha teitu si lo sungtu kan si timi te kha hika hmun ah Bible Cathiang nih a kan hmuhsak i sungtu pei ka si hi thlarau nih hmuh ah timi te kha Pathian nih hmuh le thlarau nih hmuh ah sungtu ka si timi te kha i ruah u si law teitu sinak cu dai tein Pathian hmaika le minung hmaika le zumhnak biatak ning tein kah a kan si cun teitu kan si lengmang timi te kha i ruah zungzal ko hna u sih timi te kha ka hmun ah chim ka duh i cun hi ka hmun ah nan Jeremiah 29 a ngan 29 a mel hi khat i kan hmuhmi cu nan ca i ka timi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah keimah lawnglawng nih ka hngalh cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai timi kha hi ka hmun ah Jeremiah 29 a ngan a me relnak hi khat ah khan a kan kammi si. Pathian bia cu zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi Pathian nih thua a chuahhnawhmi a bia si caah hin hika hmun ah kan timi cu nan ca i ka timi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh ti. Zeidah a ti timi kha amah lawng nih a hngalh. Kanmah nih kan hngalh lo caah vuivai um ding kha Pathian nih a kan duh lo i Pathian a zummi nih kan si ahcun Pathian he i hawikom zungzal le Pathian he kal hlanpi zungzal i nun kha Pathian nih a kan duhmi a si. Rumnak le fimnak thiamnak hi kan duh ko lai sihmanhsehlaw hi vialte hna lakah khan zei bantuk zumnak dah kan ngei i zei bantuk biaknak dah kan ngei timi te kha kan lungthin le kan ruahnak te khan i set chin hna usih law hmailei kan kal hlan ah hin Malaysia si rianṭuannak ram si thluachuah hmuh kan duh timi kha a si ko nain kha a si ti lo. A ruang cu thluachuahnak hi minung ah um lo Pathian ah um timi kha i fiang hna usih law kei hi Jehovah ah khan thong hnih kum hlei nga maw si kum hlei kum hlei nga thong a si rua. Makha ka rian kha si pi te lo i kha mah ti cu ka mun ah kum mi a si thiam ti lai lo. Ma ca hin ka mun ah kum na le ma i kum hi a si thiam ti lai lo ca hin Jehovah hin rian ka kal ko lai ti Jehovah cu rian cu ka kal taktak ka kal taktak i thlakhat thlani ka ṭuan. A simpi mi cu lo thlathum thlani ka ṭuan i ka lak kha zong ka tho ti lo ka bawt ka bawt ma kha ka dam lo ti kha sizung ah cu um ti a lih le a lih lo zong kha ka thei ti lo phone chawnh zong ah chawnh kho si ti lo mah kan ka lut tung i phaisa ka cui mi zong kha 50 le 100 lawng khan ka cui peng i 100 a kan ei mi cu 50 100 mah lawng kha si peng si kho ti lo ti ei lo ka thi cang lai ti ke ke kai mai ka lung chung lo mi cu hika hmun ah kal ta i ka ri khan Pathian thluachuah kan hmuh deuh hnga maw timi vawlei i vawlei rumnak ka ngeih deuh hnga maw timi ka va kalmi hi zeihmah san kai lo hi timi te kha ka lung chungah pe mah ruang khan Pathian nih a rem a ti cun pan pakhat a timi cu nan i hngeh kar ah khan nan duhmi cu tlam a tling ko lai timi te kha Bible thiam pakhat nih a kan chim bantukin khan Pathian a rian kal tak riangmang i minung duhnak lei bak ah khan kan kal cun Pathian nih ah mah hi cu sikpah hau kan ti cun mitthli tla zong kha kan ton kho. Lungretheihnak zong kha kan ton kho. Mah ca khan zeidah kan tuah herh ti cu Pathian a nawl zulh bu tein zeidah ka tinhpiak timi te hngalh bu tein hngah bu tein khan ka hlan ko hna usih timi te kha ka mun ah Abraham a zumh bantuk hin zeidah kan zumh i zeidah kan biak timi hi hin Pathian a dawtnak hngalh bu te le Pathian a dawtnak theih bu te hin kal han sin ko hna usih law Pathian nih a can a rem a ti ahcun a kan hlawt ko lai i Pathian cu zungzal dawtu Pathian a si. Hika hmun ah kuakhatnak cu han ngan pathum rennak pakhat i kan hmuhmi cu Pathian nih zeitluk dah a kan dawt ti kha ruah hmanh u law a kan dawt kha a kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah kan ti. Pathian fa tiah kan ti na hi kannih kan phu kan tawk lomi a si lo a si hrimhrim lo. Mah ca khan Pathian fa kan si ah khin cun a dang thil vialte hna cu a lak i chap khomi kan si cang. Mah ca khan a dang thil ah khan Pathian fa hmanh kan si cang hnu ah khin cun a fale hna lungrual te um ding kha a kan duhtu Pathian si lo caah khan a dang ah cun kannih cu vuivai ding khat hna kan nei lo i Pathian kan zumh lai hi dai te um ko si law Pathian a dawtnak thi bu te hin kal han ko hna usih in tuzan rei ka bia ka dongter nan dihlak cungah le rangkumi nan dihlak cungah lungna tampi ngei.